санааҕар учуутал диэн кимий? Үөрэтэр киһи. Туохха үөрэтэрий? Учууталга. Так. Улааттаххына учуутал буолуон этэ дээн. Ханнык предметкэ буолуоххун баҕараҕыный? Английский. Улахан класстарга да? Мин Макарова Аизова, онон Бастакы класс үөрэнээччитэбин. Онон бастакы үөрэнээччибин. Бастакы класс. Бастакы класс. Эн учууталын аата кимниний? Светлана Михайловна. Эн санааҕар учуутал диэн кимий? Учуутал киһини туохха үөрэтэрий? Хайдах үөрэтэрий? Кини букваны үөрэтэр. Аха, онно? Оны ааҕарга. Эн сана улааттаххына учуутал буолан этэ дуу? Сүтүнү? Ити күнү мин Юлябын Александрова бастакы класс үөрэнээччибин. Эн учууталын аата кимниэний? Светлана Михайловна. Учуутал киһини тоххо үөрэтэрий эн санааҕар? Буукалары, дорхооннору, сыттарылары, ааҕарга, суруйарга. Улааттаххына учуутал буолуон этэ дуо? Мин Алексеева Саянова. Учууталын аата ким диэний? Светлана Михайловна. Эн санааҕар учуутал диэн кимий? Киһини туохха үөрэтэрий? Буукуланы үөрэтэргэ, баатын билэргэ. Улааттаххына учуутал буолуон этэ дуо? Киһини? Ити күнүнэн мин аатым Николаева Нюрбина. Бастакы класспын. Учууталын аата ким диэний? Светлана Михайловна. Эн санааҕар учуутал туохха үөрэтэрий? Буква. Улааттаххына учуутал буолуон этэ дуо? Дьиэ күнүнэ. Аатын? Аатым Злобина Картон. Учуутал учууталын аата кимий? Луана Михайловна. Эн санааҕар учуутал киһини туохха үөрэтэрий? Суоттуурга. Онно? Буква билэргэ. Эн санааҕар детсадка үөрэнэр үчүгэй дуу, сылдьар или оскуолаҕа дуу учууталлыыр? Улааттаххына учуутал буолуон сөбүй? Үтүө күнүн мин Гаврилия Михайловна бастакы кылааска үөрэнэбин. Эн учууталын аата кимниний? Светлана Михайловна. Учуутал эн санааҕар кимий? Туохха үөрэтэрий киһини? Ааҕарга. Улааттаххына учуутал буолуон этэ дуо? Учуутал күннэринэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэйдик үлэлиибит. Доруобай буолун. Дьоллоох буолун. Үчүгэй үөрэнээччилэр. Эҕэрдэлиибин.